Ngaloken firman Tuhan si isampaiken, isehken Pendeta D.Y. Surbakti. Berikan kemuliaan man Tuhan. Haleluya. Mejuah-juah. Jadi denga kami, mejuah-juah kita kerina. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Kam si arah pudi ena, puji Tuhan. I bas berngi enda sekali nari ateta megiken Kata Dibata. Itehndu kang bage buena makhluk. Kai cakap Karo makhluk? Bage buena si erkesah i bas belang-belang doni enda, jelma ngenca si perlu nandangi Kata Dibata. La ngadi biang, la ia perlu Kata Dibata, bicara reh pe ia ku gereja, ai ban je empuna, lang labo ia perlu nandangi Kata Dibata, bage pe lembu, bage pe kambing ras si debanna, ia la perlu Kata Dibata, sebab kai? Kerina e la lit tendina. Tapi kita manusia perlu Kata Dibata, sebab erbinai enggo kukataken man bandu, manusia lit perdagingenna, lit pertendinna, nakan daging e me kap ayam goreng, roti kik, bika ambun, nasi campur ras si debanna, tapi nakan pertendinta e me kap Kata Dibata, e makana kita perlu nandangi Kata Dibata. I bas berngi enda, ateku kuogeken man bandu Matius 11 ayat 28. Enda tentu ayat si enggo biasa, si usur sibegi, tapi mari sekali nari sibegiken. Ndai kusungkun Hermon, gua kira-kira si pulung enda. Ise nge enda deba si pulung enda ningku. Janah kusungkun ndai, gua nterem kang jenda si labo anggota GPdI ningku, nterem nina. E maka aku meriah ukurku, sebab i bas berngi enda banci kusehken man bandu orang-orang tuaku i kuta Lingga enda, janari pe kita, tah enggo gia kita ku gereja, tah langa gia kita ku gereja, tah kai gia merek gerejanta, bas berngi enda kita radu ras banci megiken Kata Dibata. Janah Kata Dibata bas berngi enda labo sada ayat si luar biasa, tapi enda ada ayat si enggo rusur i ja-i-ja pe sibegi, e me kap Matius 11 ayat 28 nina bagenda, "Marilah reh man bangku, o kerina kam si latih janah erbaban berat, Aku mereken pengadi-ngadin man bandu." Enda kata Yesus sendiri, "Rehlah kam man bangku kerina, asa kai kam si latih akapndu, labo erkiteken latih ku juma, tapi latih rukur, latih menghadapi kegeluhen enda. Apai kam si igejapndu babanndu mberat, labo mberat erkiteken berat man persanen, tapi mberat igejapndu i bas kegeluhenndu, lit akapndu si nindih kegeluhenndu, si la lit si ngasup nampati kam. Adi bage nina Kata Dibata, mari reh kam man Jesus, Ia ngasup mereken penampat, Ia ngasup mereken pengadi-ngadin, Ia ngasup mereken dalan pulah man bandu." Ayat enda tempa-tempa, tempa-tempa itujuken man sebagian jelma ngenca, e me kap kalak si latih, janah kalak si erbaban berat, e ngenca kenan ayat enda. Sebab nina, "Marilah reh ku Aku kam si latih ras erbaban berat." Jadi adi si la latih, si la erbaban berat, e la kenan bas Kata Dibata enda. Tapi adi iukuri secara mbages nande bapangku, maka situhuna ayat enda ngerana man kerina jelma, termasuk kam ras aku. Sebab kerina jelma si lit i bas babo doni enda, situhuna kerina lit i bas kelatihen, kerina lit i bas keberaten. Sungkun ise saja. Aku melala temanku, kalak-kalak Jore. Tapi e pe reh nina, "Andiko beratna geluh enda, andiko bage latihna." Aku waktu ku Israel, lit temanku rombonganku doktor. Salah sada doktor ndai terkenal medanna, bayak. Maka reh nina, "Aku mamang ateku, Pendeta, gualah makana bas kegeluhenku enda berat denga kuakap, langa bodat aku kenahangen ndai, padahal aku kalak jago, terkenal, senku melala, motorku melala, rumahku galang, anakku sekolah i luar negeri kerina. E pe melala kang rusur keberaten dumpang kegeluhenku," nina dokter ndai. Berarti selama nggeluh i doni enda memang kin manusia melala keberatenna, melala kelatihenna, melala kesusahenna. Em sebabna maka Yesus reh ku doni enda. Em sebabna Kata Dibata enda iberitaken man anak-anak kuta Lingga, gelah adi lit kalak si susah, erkeberaten, pitet, mberat, ngeskes, latih, reh ia man Tuhan Yesus. Uga kin akapndu geluh enda maka la susah? Situhuna susah ras lang. E masalah pusuh, labo masalah darat. Sebab adi iukurken masalah darat, uga pe keadaanta susah. La lit senndu susah. Jadi nge kam e? Mekuah kang atendu aku? Mekuah? Adi mekuah aloi sitik. Mangga. Tolong sitik ise banci ngestel sound ekona kurangi sitik ya. Mekuah kang atendu aku? Mekuah. Adi mekuah, adi kusungkun, aloi sitik. Menggo, lagi padah buesa sitik saja. Adi la lit senndu susah? Susah. Adi melala senndu? Uga kam bapa-bapa, nande-nande, adi melala senndu susah tah la? Susah, la kau tehndu, ja ndia buniken, teruh bantal ndia, langa 2 menit pe, tama ka ku teruh tilam, langa 2 menit pe, geser ka ku lemari. KKR ka sendah, ugalah e nindu, dagingndu jenda, pusuhndu bas lemarindu. Melala pe sen susah. La lit rumahndu susah? Susah. Adi galang rumahndu? Susah kang. Adi la lit jumandu susah? Susah kang. Adi mbelang jumandu? Susah kang. Adi mbelang rimaundu? Susah kang. Jadi la lit sada ingan i bas doni enda si la susah. Adi la lit anakndu? Susah? Susah. Adi anakndu 13? Susah? Susah. Adi 11? Adi siwah? Adi pitu? Adi sada? Jadi, uga pe keadaanta susah. Adi meteruk pangkatndu susah? Susah. Adi meganjang? Susah. La kam tek sungkun Pak Keliat ah, jenda ia. Susah. Kita bapa-bapa, adi mejin ndeharata, susah. Ku kerja-kerja pe la itapang si dalanen ras. Susah? Susah. Adi mejile? Susah, uga maka susah. Biar kita kiamken kalak. Ban satpamna. Gelah satpamna ka kiamkenca. Kam nande-nande, adi mejin perbulangenndu, susah. Untuk engko ngenca pet, engko ngenca pet ni kalak e bas tapina. Tapi adi ganteng ka perpulungenndu, susah. Susah kang, gua maka susah. Jadi, maksudku bagenda, maksudku, uga pe keadaan bas kegeluhen enda susah, e ka maka lit kuan-kuan kalak Karo, seh sura-sura, turah si nanggel. Adi la seh sura-sura, susah, e ma bujur. Adi la seh sura-suranta, susah kita, bujur, seh sura-suranta. E pe susah kang, adi bage, adi la seh pe sura-surata susah, adi seh pe sura-surata susah kang, uga nge akapndu ban nggeluh enda maka la susah. I tengah-tengah bage, i bas tengah-tengah situasi, uga pe keadaanta i bas babo doni enda susah, e maka reh kata Dibata ngatakenca, "Apai kam si latih? Apai kam si mberat babanndu nggeluh? Apai kam si susah? Apai kam si ndele? Reh kam man bangku, aku ngasup mereken pengadi-ngadin man bandu," nina kata Dibata. Jadi adi reh kita man Tuhan Jesus, Tuhan Jesus e ngasup mereken ketenangen, kemalemen ate, amin gia bas kaus kemuhenta tetap melala nge kesusahen. Ula akapndu, adi enggo ku gereja, e lanai bo susah. Salah. Adi reh ku gereja pe tetap nge lit kesusahen, tapi adi waktu lit kesusahenndu, reh kam man Tuhan Jesus, endaskenndu kesusahenndu, Ia ngasup mereken pengadi-ngadin man bandu. Lang adi lanai atendu susah, tadingken Lingga enda. Ulanai kam i Lingga enda tading, pindah kuta kam. Ku perkutan. Pindah kuta, ku perkutan. Jah, mejile-mejile rumahna. Cuma kitik-kitik, oke. Sada kali dua. E pe pake, e gia mejile kang, pake keramik. Rumahndu gundari la pake salib. Ah, di perkutan ndai pake salib. E makana, adi doni enda denga kam nggeluh, adi langa pagi dilo penggual ku Bunu Raya, adi langa pagi belelelel nang lanja nina, ula daramindu sada ingan i doni enda si la lit kesusahenna, tetapi nande bapangku, amin gia susah, berat, picet, uga pe keadaan kegeluhenndu, kata Dibata ngatakenca, adi nggit kam reh man Tuhan Jesus, Ia ngasup mereken pengadi-ngadin man bandu, kemalemen ate, ketenangen man bandu. Sebab kai? Sebab Tuhan ngasup rusur nuduhken sada perukuren, gelah perukurenta ertampuk min rusur. Janah begiken, begiken nande bapangku, adi lit kam selama enda langa denga reh man Tuhan. Adi lit kam selama enda langa dahindu Tuhan. Adi lit kam selama enda langa kam reh ku gereja. Kukataken bas berngi enda, e ulanai buang-buangndu waktundu, begikenlah pendilo Tuhan. Sebab adi reh kam man Tuhan Jesus, la lit rugina. La lit rugina nande bapangku. Adi ikutkenndu Jesus, tutus atendu ngikutken Ia, la pernah iberekenNa si la mehuli man bandu. Enggo ijanjikenNa pasu-pasu si mbelin, enggo ijanjikenNa perkara-perkara si luar biasa man ise saja jelma si nggit reh man baNa, ngendesken pusuh peratenna, ngendesken kegeluhenna man baNa. I bas buku Jesaya 58 ayat 11, lit i je ituriken piga-piga perkara si banci ibereken Dibata man banta adi reh kita man baNa. Mari ras-ras kita sibuka Jesaya 58. Sebab bagenda, adi umpamana eta ras kita ku tiga ningku man bandu, mungkin sungkunndu, adi kutemani kam ku tiga, kai kari berekenndu man bangku? Adi reh ningku, "E kai pe lang," adi bage, "E aku la ikut," nindu. Tapi adi reh ningku, "Ongkosndu pe aku nggalarisa. Seh kari tiga man mi goreng pe ras ka kita. Seh ka kari tiga karaben e kari man bebek ka kita. Sipan ka kari capcai, sipan ka kari fuyung hai, sipan ka kari barongsai ras aduhai," ningku. Tah mungkin adi bage lo dalih ya, nindu. Jadi manusia mekatep nungkun ia, "Adi kuikutken kam, kai berekenndu man bangku?" Janah bas berngi enda, adi begikenndu sora Tuhan Jesus, reh kam man Tuhan Jesus, ijanjikenNa perkara-perkara si banci berekenNa man bandu. Kai kin si banci berekenNa? Kuogeken Jesaya 58 ayat 11, nina bagenda, "Adi Dibata negu-negu kam katawari pe, maka iberekenNa kepuasen i bas pusuhndu amin gia i bas taneh si kerah. IberekenNa man bandu gegeh si mbaru, janah kam bagi peken si cukup launa, bagi ulu lau si la pernah mengecewaken." Kai nina jenda nande bapangku, adi ikutkenndu Tuhan Jesus? Adi reh kam man Tuhan Jesus, si pertama ilakokenNa, iberekenNa kepuasen man bandu. Amin gia kam desken i bas sada ingan si kerah. Biasa adi kalak puas ia, tentu melala je launa. Tapi kataken kata Dibata enda, adi bas sekelewetndu pe bagi taneh kerah kerina, adi nggit kam reh man bangku, aku ngasup mereken kepuasen man bandu. Begiken. Begiken nande bapangku. Begiken. Kerina jelma ndarami kepuasen. Ma bage? Tapi adi lawes kam ku Kabanjahe, lawes kam ku toko puas. Ntah sitik kepuasen ndai nindu, "E lo lit," nina. Adi bage gua maka bandu merekna puas nindu, "E merek saja." Lang jenda labo lit kepuasen e, nina. Begiken, begiken nande bapangku. Adi bandu pe kerina doni enda, kam kerina empuna doni enda, e pe la puas. Aku kuinget anak-anak enggo. Adi kam pernah den kusungkun pasti enggo tehndu kari. Adi anakndu umur 2 bulan, enggo beluh rende? Enggo beluh ngerana? Langa. Enggo beluh erdalan? Langa. Enggo tandaina apai bengkilana mamana bibina? La. Enggo tehna nuriken ukurna? Lang. 2 bulan, 2 bulan denga umurna, kai pe langa tehna. Jadi bas sada wari, ban sibuk kam nandena i dapur, awah kentisik ndeh nindu man bibina. Awah bibina, la dekahsa enggo mulai ngandung. Ngeor, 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 nina. Bagi kin perngandung anak-anak. Eh, ulah. Ulah ngandung. Ulah ngandung. Sibuk mamandu dapur. Ngeor, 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 nina. Dilaundu ka. Bibina si deban, ndi akin sitik. Ngeor, ngeor. Reh ka mamina, akin ndi, ngeor, ngeor. Reh ka ninina, akin ndi, ngeor, ngeor. Ngeor, ngeor. Ngandung lalap. Ise pe ngangkipsa la ngadi-ngadi ia ngandung. Seh dungna reh nindu. Eh, nande butet. Ngandung anakndu e. Waktu reh nandena dapur nari, berekenndu anakna ndai man bana, angkipna denga, langa berena minem, angkipna denga, mis ia ngadi ngandung. Uga maka mis ia ngadi ngandung? Nina kin, "Eh, mamakku ari," nina bage. La, langa tandena mamakna, langa tandena. Tapi nandeku begiken, Waktu angkip nandena e, gejapna ia ndeher ras kalak si mupus ia. Igejapna ia ndeher ras kalak si petubuh ia. I je idatca ketenangen bas tan nandena si petubuh ia, si mupus ia. Amin gia situhuna langa bo tandena e nandena. Bage pe manusia, nande bapangku, engkai maka jelma ndarami Dibata? Nai nari langa sibegiken kata Dibata pe jelma enggo ndarami Dibata. Cuma la tandaina Dibata si benar, si tuhu, e maka nembah ia man kayu, batang kayu, man batu, man lau, man matawari. "O Dibatangku," nina, ban naga-nagana, "O Dibataku." Ban manusia i bas pusuh peratenna, daram-daram rusur, "Ise ndia si nepa aku?" Bagi anak-anak ndai, daram-daram, "Ise ndia si mupus aku?" Manusia pe i bas babo doni enda, daram-daram ia, "Ise ndia si nepa aku?" Adi langa kita jumpa ras si nepa kita ndai, langa malem ateta, langa puas ateta. Adi enggo jumpa ras si nepa kita ndai Dibata, e mekap Jesus Kristus ndai, e maka malem, e maka puas ukurta. Begiken nande bapangku, kadendu pe lit, senndu melala, rumahndu galang, motorndu melala, rimaundu mbelang, anakndu nterem, jago-jago sarjana kerina. E pe, adi langa kam jumpa ras Tuhan Jesus e, la malem, la puas ukurndu. Timai lebe ya. Ntah kucigar-gar lebe. Ege. 10.000. Me bage? Empat nolna. Adi telu nolna 1.000, adi lima nolna 100.000, adi enem nolna 1 juta, adi siwah nolna 1 miliar, adi 12 nolna 1 triliun, adi 37 nolna lanai kueteh gelarna. Tapi begiken, adi lit senndu bas bank 200 nolna, 200. Enggo bayak kal kam e? Bayak tah lang? Bayak, begiken, begiken. 200 nolna senndu bas bank a, adi la lit arah lebe nomor sadana. 200 kap nolna e. Ma melala kap ndu nolna e. Tapi la lit nomor sadana arah lebe, begiken. Becih-becih pe la dat. Begiken, kerupuk jangek pe la dat. Apai kam pangen senndu empat nolna, lit nomor sadana arah lebe, asangken 200 nolna, la lit nomor sadana, apai kam pangen? Pangen empat, sebab kai? Nomor sada enda nge erbanca lit regana kerina nol si arah pudi. Nol enda em kadan doni, pangkat, sen, rumah, juma, motor, anak, jabaten, kai, titel, kerina si lit bas babo doni enda em nolna. Adi kerina pe lit, melala pe bas geluhndu nolna, adi langa bas geluhndu e lit nomor sadana, em Yesus e, nggeluh e tetap labo lit nanamna. E maka, na, gia kususun lebe ya, pindah undu ka kari. E maka, na, si pentingna begiken penilo Yesus ndai. "Mari kam reh man bangku," nina, "ue reh aku, gelah datndu nomor sada nai." Asal enggo datndu nomor sada nai, tiap tambah nolna arah pudi, e enggo lit ertina. Em si erbanca maka malem, maka puas ukurta adi enggo dat kita Yesus e. E maka bas berngi enda aku mesikel toto-toku, Amin enggo pero-pero bagenda. Tau-tauku. Mbera-mbera melalui dua berngi jenda penginjilen. La pedah nterem. Adi lit sekalak saja anak Lingga enda erkusur ukurna, tadingkenna kegeluhenna si ndekah, reh ia man Tuhan Jesus. Maka kerina kinilatihenta si dua berngi enda ndai enggo melala kal keuntungenna, sebab sekalak jelma si reh man Tuhan Jesus regan asa kerina doni enda, nina Kata Dibata. E maka nande bapangku, begiken. Ulanai pemersik ukurndu. Berngi enda, adi nina Tuhan Jesus ndai, "Rehlah ku Aku," bislah dahi Jesus. Sebab kai? La kam merugi, iberekenNa bandu kepuasen si la lit jelma ise pe i doni enda ngasup mereken kepuasen selain Jesus e. Si peduaken, si ibereken Tuhan, adi reh kam man bandu, ikatakenNa, iberekenNa man bandu gegeh si mbaru. Gegeh e ncakapken kesehaten. Adi kalak si la megegeh, e tandana la sehat. Lang adi megegehlah ia, e sehat. E kuan-kuan anak rumah Berastagi, adi ngasup dengalah ia ridi ku tapina, e lang ngabo berkat ndai nina, sebab tapina ndauh ku berne. Kalak si megegeh, e tandana sehat. Adi reh kam man Tuhan Jesus, Tuhan Jesus njaminsa, reh nina, "Aku mereken kesehaten man bandu." Nande Debi rusur ia age nina man bangku, "Kam enggo la tikse, kam enggo la tikse," nina. Tapi kuja-kuja pe aku lawes, kam nguda lalap ning kalak e. Nindu gia ayo kue, ma 17 tahun denga ka umurku e. Pernah sekali Medan aku, bage ning kalak e bangku kandu. "Enggo kam empau," nina. Angkakndu e, reh ningku, anakku pe enggo sereh ningku. Uga maka bage, sebab janji Tuhan ngatakenca, adi reh kita ngikut Tuhan, tutus ateta ngikut Tuhan, Ia mereken gegeh si mbaru, Ia mereken kesehaten, Ia mereken kemalemen man banta, kemalemen rehna labo bas dokter nari. Aku lit kade-kadeku sada enggo, waktu mate anakna, SMP kelas 2, beluh kal anakna ndai. Guling ia, terantuk takalna, operasi, nje berngi turun tekanan darahna, mate ia. Waktu baba bangkena ndai ku rumah, merawa ndeharana man perbulangenna. "Dokter kai ko e?" nina. "Anak kalak e malem banmu, anakmu mate," nina. "Anak kalak e terus sapatem, anakmu lang, dokter kai ko e?" nina. Kemalemen kesehaten rehna labo bas dokter nari. Kemalemen kesehaten rehna i bas Tuhan nari. Adi reh kam man Tuhan Jesus, iberekenNa bandu kesehaten, iberekenNa man bandu kemalemen. Lit kam i Lingga enda kalak si enggo ndekah sakit. La malem-malem, ku ja pe kam enggo ertambar la malem. Reh kam man Tuhan Jesus, Ia erjanji mereken kesehaten, gegeh si mbaru man bandu. I bas sada wari, lit sada nande-nande reh ku rumahku. Anak sampun. Angkipna anakna. Jadi kundul ia bas kursi i rumah kami. Jadi waktu ndarat aku, kujumpai ia. "Kai ndai?" ningku. Ngandung ia. Nande-nande si ngandung e. "Ah, kai maka ngal, nin min anakku e," nina. "Enggo kap kunin, gua kin," ningku. "Ah, nin min e," nina, "gua kin anakndu e." "Reh dekahna, reh kitikna," nina. Heran ya, biasa anak, ya anak-anak reh dekahna reh galangna, bage kin. Enda reh dekahna reh kitikna. La pedah reh kitikna, bage-bage saja, sitik-sitik tambahna pe ndele kita, reh dekahna reh kitikna. "Enggo baba ku rumah sakit?" ningku. "Enggo." "Rawai bidan, rawai dokter aku, lo urusndu anakndu e maka bage," nina. La kin urusndu, e kuurus engkap, kubere minem, kutukur kang susuna, kuban kang lau kanci, kubereken bana, pokokna kuurus asa ngasupku, e gia lalap reh kitikna. Jadi gua nina kade-kadendu ningku, nina kade-kade anakndu e enggo kena palasi, naka. Tehndu palasi. Hah? Kai kin jenda palasi nina, lit kap kiniteken kalak e si berngi-berngi, reh ia bagi kelelawar reh ndai, cep-cepina dareh anakta e nina. Nina panina. Enggo kena begu anakndu e, enggo kena palasi, nina anak kuta, nina. Jadi kusungkun ka, uga nina perbulangenndu, ning. Ah, ngadung ia. Ah, nina perbulangenku, adi mate anak e kuulihken kau, nina, nina. Nunggu, mengureh ngeskesna lalap e. Aturna min waktu ndelai kita, je kang min temanta ngapuli kita, ma bagi kini ndalang. Tupung ndelai kita, reh picetna kaban. E enggo ndele ise nari akapndu banci nampati ia. Jage enggo reh ia ku rumahku, manggo mamang kal atendu ku rumahku, padahal erban resep labo pernah kupelajari, adi nyuntik ningen, jeksi, e pe labo pernah kupelajari. Jadi erkai ia reh ku rumahku, aku sada ngenca kueteh, pasti ia reh ku rumahku erkiteken atena kami ertoto man Tuhan Jesus. Situhuna ia labo reh ku rumahku, ia reh man Tuhan Jesus atena ras kami ertoto. E bulan 9 peristiwa e, maka kutumpangken tanku babo takal anak ndai reh ningku, "Hai engkau begu-begu, i bas gelar Tuhan Jesus lawes kau. Engkau la lit hakmu muat kesah anak e, ia milik Tuhan Jesus, gundari kupelawes kau. Yesus, hancurken kerina kuasa kegelapen, bungkus anak e alu kuasa darehndu, i bas gelar Tuhan Jesus, malem!" ningku, dung e kusuruh ia mulih. Bulan 1, jadi 3 bulan, reh ka ia sekali nari. E bulan 1 tahun baru, megigin. Tahun baru i rumah melala roti. E reh ia angkipna anakna ndai. Waktu idah anakna ndai melala bas meja roti, e enggo rapas ia bas angkipenna ndai nandai, mindo nusur. Kenca penusurna ndai nandai, e mulai kandu cekuhina toples ndai, cekuhina panna sitik ambekkenna, cekuhna ka panna sitik ambekkenna, cekuhna ka kiam kujah, kiam kujenda, enggo melket rumahku ndai, rawai ningen ulih tau-tau ka, e lang mate min ndai, malau min ndai melket banna jabuta, bage kin. Tapi maksudku, bulan 1 ndai ia reh ku rumah, enggo malem, enggo kiam-kiam seh ia sehat. Waktu kusampun aku, rehna pendetana, kataken bujur man ome, adi la tau-taukenna enggo kam mate, na. Lo ban aku maka ia nggeluh lang. Yesus nge si nampati ia. Adi reh kita man Tuhan Yesus, ia nge pepalem kita, ia dokter i babo kerina dokter, ia ngasup nampati kam. Adi bas berngi enda, lit denga di antara kam si megiken sora enda, nina dokter pe lanai lit harapen, nina Yesus, "Reh kam ku Aku, Aku ngasup nampati kam." Adi bage kapndu cibalna, kai nari kapndu alasen maka la kita reh man Tuhan Yesus e? Adi reh kita, berekenNa kepuasen, kemalemen ate. Reh kita, berekenNa kesehaten. Kai nari e kapndu dalanna maka langa erkusur, ukur anak kuta Lingga? Aku la kueteh piga tangga Lingga enda. Lek, piga tangga Lingga enda? Ini 1000. 800. Sada rumah piga kalak? Balah lima, 4000. 4000 penduduk Lingga enda. Piga jenda gereja? Telu. Piga anggotana kerina gereja e? Balah ter 500, 500 jah, 500 jah, 500, telu, 1500, balah 2000. Piga ndai penduduk kalak Lingga? 4000. Jah si 2000. ngadi-ngadin, la kam rugi, iberekenNa kepuasen, iberekenNa kesehaten man bandu. Ise i doni enda lit si seri ras Tuhan Jesus? La lit, la lit, la lit. E maka dahi Tuhan Jesus. Janah sada nari ikatakenNa bas ayat 11 ndai, "Engkau akan seperti taman yang diairi dengan baik dan seperti mata air yang tidak pernah mengecewakan." Kam bagi peken si bias launa. Kam bagi sabah si bias launa. Man kadaindu sabah adi la lit launa? Enda bagi sabah si bias launa, bagi ulu lau si la mengecewaken. Lit deba ulu lau la terinem launa, pagit. Aku pernah Pak Samosir, Pak Samosir ah, ridi pe mesera. Lit ka je ulu lau, e gia la terinem, la terperidi pe. Tapi nina Kata Dibata, "Reh kam man Tuhan Jesus. Adi ikutkenndu Ia, adi tutus, ula tustus. Adi tutus ukurndu ngikutken Tuhan Jesus, Ia erjanji, ijadikenNa kam bagi peken, bagi sabah si cukup launa, janah kam bagi ulu lau si la pernah mengecewaken." Ertina berhasil, sukses. Suanndu cina, cina meherga. La lit modalndu, lobak kusuan nindu, lobakndu mejile, meherga ka regana. Suanndu kol, kena regana, mejile, sukses, ban kai, lit Dibata si masu-masu kam. Tapi aku melala, aku jumpa jelma geluhna bagi durung-durung pultak. Pernah kam ndurung? Lingga enda lanai kueteh lit denga jenda sabah tah lang. Tapi lit jenda sabah, cubaken kam lawes ndurung. Baba durungndu, durung-durung pultak. Kai tehndu terjadi, lit kang nurung ku bas? Lit. Lit ngidah engka e nurung e ku bas e, dat nge sekali ate, angkat, pulah. Ulihi ka, lit engka ku bas, angkat, pulah. Lit engka ku bas, angkat, pulah. Lit ka ku bas, angkat, pulah. Lit ka ku bas, angkat, pulah. Aku lo kuangka, lako binagangku, e gia la kuidah senna. Kusekolahken nge anakku, e gia gutul kerina. Kutami-tami nge perbulangenku, e gia lo ingetna aku. Gua maka bage, durung-durung pultak. Suan cina kentang meherga, suan kentang kol meherga, suan kol ropah meherga, suan ropah lobak meherga, sekali pe la kena regana. Liah kin aku, labo liah, durung-durung pultak. Suanna cina, mejile cinana, 300 sekilo, rugi. Ulihina ka, suanna ka, tepetna kal tupung hari raya, 40.000 sekilo, keriting ka kerina cinana, rugi. Tepetna ka hari raya, pompana, tamana, pupukna, mejile cinana 40.000 sekilo, tiap wari lima guni, lima guni, lima guni, sebulan saja enggo 200 juta susunna senna bas bank. I bas sada wari, "Pak, mesui takalku," nina anakna, "baba ku dokter." Nina dokter, "Tumor otak. Musti baba ku Singapura, operasi, baba ku Singapura, keri 300 juta." Mulih ku kuta, enggo keri kerina, utang denga ka 100 juta. Ugalah liahna aku e, nina, durung-durung pultak. Adi lit i jenda, igejapndu kegeluhenndu bagi durung-durung pultak, Kata Dibata ngatakenca, reh kam man Tuhan Jesus. Adi reh kam man Tuhan Jesus, ijadikenNa kam bagi sabah si cukup launa, bagi peken si, bagi ulu lau si la pernah mengecewaken. E janji Tuhan, adi nggitlah kam ngikutken Kata Dibata. Adi ku Berastagi kam, muat ku Medan, arah Kawes em rumah, arah Kawes si ujungna kal, lit je rumah makan Torong Inn nina, lit je anakna sada, gelarna Ingan. Ia lawes ku Jakarta. Erbinaga ia ja. Rugi, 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 rugi. Ai bungaina sen kalak e 5 juta. Ai peristiwana e 10 tahun si lewat lebih e. Pinjamna sen kalak e 5 juta, borohna tanehna. Tanehna borohna. Ai pe la tergalarisa, ujungna pe la tergalarisa. Ai maka da jumpaina si mada sen, aku lanai tergalari aku ujungna pe, bandu saja tanehku ah ndai, gelah enggo sibalin kita nina. Reh si mada taneh ndai, aku la perlu tanehndu, ulihken senku ah ndai, kam ndayakenca tanehndu ndai, nina si mada taneh. Ai enggo bingung ia, enggo menam-menam stres ia. I bas sada wari erdalan-dalan ia i Jakarta. Begina sora ndauh-ndauh nari sora kalak rende. Dengar dia panggil nama saya, dengar dia panggil namamu. Janari ndia sora e atena daramina dari mana, idaramina dungna jumpa. Kepeken ndenen e reh bas sada gereja, gereja kitik-kitik je. Mulai ia ku bas, ikut ia rende, kataken, begikenna kata Dibata, mulai tenang ukurna. Minggu si reh, reh ka ia, reh tenangna. Minggu si reh, reh ka ia, dungna enggo tenang akapna. I bas sada wari ertoto ia, nina bagenda, "Tuhan Yesus, bujur erkiteken enggo malem ateku, lanai bagi si gelgel susahna. E gia sampati sitik aku, Tuhan. Lako min ban tanehku ah ndai, gelah banci kugalari utangku ndai 5 juta saja, Tuhan," nina. Waktu ia ertoto, igejapna erkusik Dibata bas pusuh peratenna. "Peridiken kam lebe." La ia nggit, "Ih, aku adi peridiken kin lang, aku nai kitik-kitik enggo kap peridiken. Ai aku lang." "Lang, lang," nina Tuhan. Tuhan la kap nggit gejek-gejek. "Lang," nindu, "lang, lang." Jadi lalap bage. Minggu si reh ertoto ka, "Tuhan, lako min 5 juta saja." "Peridiken kam lebe," nina Tuhan. "Ai lang, lang, lang," nina Tuhan. Minggu si reh pe, "Tuhan, lako min ban tanehku ndai." "Peridiken kam lebe." "Ai lang, lang, lang." Lalap bage. Atendu ia atena usur ban bas geluhna, la pernah sekali pe ia erpengendes ikutkenna kai si jadi sura-sura Dibata. Tapi enggo lanai ia tahan asak-asak kalak si mada sen ndai, i bas sada wari ertoto ia, "O Tuhan, sampati kal aku, gelah lako min tanehku ndai." Sekali nari ngerana Dibata bas pusuh peratenna, "Peridiken kam lebe." Bas wari si ndai reh nina, "Tuhan, aku nggit. Kari kujumpai pendeta. I ja kari lit peridin, i je aku peridiken. Janji aku, Tuhan," nina. I bas sada wari menyerah ia. Menyerah ia man Tuhan, reh ia man Tuhan, endeskenna pusuhna, geluhna man Tuhan, nggit ia ngelakoken firman Tuhan. Dung ia ertoto, lit kalak nutup pintun rumahna. "Kak, Kak, di rumah Kakak?" ning kalak e. Talangina, "Apa, Dek? Ada apa, Dek?" "Gini, Kak, udah laku tanah Kakak itu?" nina. "Belum, Dek, belum." "Ada yang mau beli, Kak. Kujualkan ya." "Iya, Dek, Dek, jualkan ya. Kukasih kau komisinya nanti." Piga-piga minggu la lako-lako ban mersik ukurna. Tapi bas wari i ja endeskenna geluhna man Tuhan, reh ia erpengendes man Tuhan, bas wari si ndai tanehna ndai lako itukur kalak. Begiken, begiken. Labo terjeng lako tukur kalak ngenca. Tapi bas wari si ndai, tanehna si itawarkenna enggo erbulan-bulan 5 juta saja pe, e pe la lit kalak si pet. Bas wari si ndai, waktu ia reh man Tuhan Jesus, waktu endeskenna geluhna man Tuhan Jesus, tanehna ndai itukur kalak alu rega. Tehndu kai? Apai kam metehsa angkat cuba tandu. Tanehna ndai bas wari si ndai lako alu rega 68 juta. Asa kai? 68 juta. 5 juta pe la lako, waktu pemersikna ukurna, 5 juta pe la lako, waktu erpengendes ia man Dibata, Dibata ngasup erbanca lako 68 juta. Waktu sungkunna aku, kai komentarndu pendeta nina, reh ningku, rega jumandu 5 juta, rega tanehndu 5 juta, banci ban Dibata lako 68. Adi rega tanehndu e 3 juta, banci ban Dibata lako 68, e banci pendeta. Adi rega tanehndu e 1 juta, banci ban Tuhan lako 68 juta, e banci pendeta. Berarti Tuhan la tergantung man asakai rega tanehndu. Tuhan tergantung man pusuh peratenndu, ningku. E dikal, e dikal nina, berngi enda pe. O kam kerina si mbegi kata Dibata enda, lit kam bas keadaan gulut, picet, ngeskes, mberat akapndu kegeluhenndu, genduari kegeluhenndu tergantung man pusuhndu. Adi berngi enda reh nindu, "O Tuhan, reh aku ndahi Kam. O Yesus, reh aku reh ndahi Kam. Sampati kal aku, bereken bangku penampat pengadi-ngadin," nindu. Maka bas berngi enda mulih kam kari, lanai alu lume tanndu, tapi mulih kam alu ngaloken penampat si rehna i bas Tuhan nari. Mari kita rende. Kristus jawaban dalam hidupku. Kristus jawaban dalam hidupku. Kristus jawaban yang ku perlu. Tabit Pembaptis Juru Selamatku. Tabit Pembaptis, mari singer, tolong. Juru Selamatku. Oh, haleluya. Harapanku. Nade bapa turang ras senina. Kita begindu kata Dibata, aku ateku la kulewatken kesempatan enda. Lit kam si akapndu bas berngi enda, kata Dibata ngerana man bandu. Adi lit bas pusuh peratenndu sada penggejapen, Aku kap kata Dibata e i atendu. Aku kap selama enda si bagi durung-durung pultak. Aku kap selama enda si latih, si mberat. Bas berngi enda ateku mulih alu maba kepuasen, maba kemalemen, maba keberhasilen, kesuksesen. E sura-surandu. Mari waktu kita rende tadingken inganndu kundul, reh kam ku lebe, tading saja kam arah lebe enda. Ate kami bas berngi enda ertoto, gelah kuasa Dibata icidakken bas kegeluhenndu, gelah waktu kam mulih kari, keadaanndu la seri waktu kam reh ndai, erkiteken lit kuasa Dibata si nampati kam. Mari kita rende, lit kam si perlu penampat bas Tuhan nari, reh kam ku lebe. Kristus jawaban. Kristus jawaban, yes, Lord. Dalam hidupku. Mari, cepat. Ulanai buang-buang tuh. Ula bela, ula gengsi, kam perlu Tuhan. Kam perlu penampat bas Tuhan nari. Adi atendu irobah Tuhan geluhndu, gelah kam sukses, gelah kam berhasil. Mari. Oh, luar biasa Tuhan. Amin. Oh, haleluya. Harapanku Kristus jawaban dalam hidupku. Mari, ise denga kam si perlu Tuhan. Pak kemuhenku e kam tole, pak kemuhenku. Bas denga je, bas denga. Kam perlu penampat i bas Tuhan nari. Ia lit bas tengah-tengah. La lit si metahat man bana. Yes. Jawaban yang ku perlu, Nabi Pembaptis, Juru Selamatku. Mari. Kudilo kam kerina hamba-hamba Tuhan, pengerja-pengerja, reh kam ku lebe enda. Kerina hamba-hamba Tuhan, pengerja-pengerja, reh kam nampati aku untuk ertoto. Yes, Lord. Oh, haleluya. Lagi katakan, Kristus jawaban dalam hidupku. Yesus si ngasup nampati kam. Mari, lit denga. Lit denga, ula lewati berngi enda. Ula pediatndu lewat berngi enda. Oh, kam perlu penampat bas Tuhan nari. Ise si banci nampati kam? Orang tuandu lanai ngasup nampati kam. Anak-anakndu pe la ngasup. Turangndu, seninandu, ndeharandu, perbulangenndu, sada pe la ngasup nampati kam. Yesus, Yesus ngasup nampati kam bas berngi enda. Oh, luar biasa. Oh, luar biasa, Tuhan Yesus. Kam lit i tengah-tengah kami bas berngi enda, Tuhan. Yes. Saya minta siswa-siswa, mari datang ke depan. Kristus jawaban dalam hidupku. Kristus jawab, masih ada waktu lagi. 2 menit nari, kutimai kam 2 menit nari. Mari siswa datang ke depan. Datang ke depan, ya. Datang ke depan. Kemari, kemari. Juru Selamatku. Amin. Lit denga, mari. Kade bapakku, 1 menit nari. 1 menit nari, kuberi kesempatan. Ayo. Adi gejapndu, adi gejapndu Tuhan ngerana bas pusuh peratenndu. Cepat, tadingken ingan kundulndu. Kita rende terakhir, pengabisen. Kam perlu Yesus. Kam perlu Yesus. Jawab, ayo. Kubereken bandu kesempatan terakhir. Tadingken, tadingken inganndu kundul. Kam perlu Yesus, kam perlu penampat. Ula kam mulih alu baba keberatenndu, kendelenndu. Tapi mulih kam alu penampat i bas Tuhan nari. Kami Pembaptis Juru Selamatku. Kami Pembaptis Juru Selamatku. Juru Selamatku. Oh, haleluya. Kerina kam si enggo reh ku lebe, kupindo ikut-ikutndu aku ertoto. Kai kari kubelasken, belaskenndu. Kataken, "Tuhan Yesus, i bas berngi enda enggo kubegiken pendilondu. E maka genduari aku reh man bandu, Tuhan. Latih kuakap, Tuhan. Berat kuakap, Tuhan. Sampati aku, Yesus. Kam nari ngenca si banci nampati aku. Aku ngaku berngi enda, Melala salahku. Melala dosaku. Alemi aku, Yesus. Bas berngi enda. Alemi aku. Ulanai ingetndu dosa-dosaku. Janah genduari kutalangi pusuhku. Bengket kam bas pusuhku. Bereken dame. Bereken kesehaten. Bereken kepuasen. Bereken keberhasilen. I bas kegeluhenku, Yesus. I bas gelar Tuhan Yesus. Aku tek bas berngi enda. Aku pasti ngaloken penampat, ngaloken kemenangen si rehna bas Tuhan nari. I bas gelar Tuhan Yesus, aku ertoto. Kristus jawab. Mari, semua kita hamba-hamba Tuhan mulai berdoa. Gemparkan tanganmu. Oh Tuhan, jamah mereka, Tuhan, dengan kuasa-Mu. Oh Allah yang besar, Allah yang hidup. Oh, buatlah mujizat-Mu, Tuhan. Pulihkan dia, Tuhan. Robahkan dia. Biarlah kami benar belas kasihan. Engkau parahkan hatinya, Tuhan. Oh, berkati dia hidup dan rumah tangganya. Beri dia kekuatan, kepuasan, damai sejahtera yang daripada-Mu, Tuhan.